Un accident ou une maladie peuvent condamner à jamais la vie d'une personne. Lorsqu'une telle tragédie provoque l'amputation d'un membre de la victime, surmonter cette épreuve peut être très difficile et nécessite l'accompagnement et le soutien de différents professionnels de santé. Si certaines personnes finissent par vivre avec leur handicap, pour d'autres, le choc émotionnel est tel qu'elles n'arrivent jamais à accepter cette nouvelle condition physique et la dépression qui s'ensuit peut mener à de véritables drames. Après s'être battu pendant de nombreuses années, Jane Carpenter disait ne plus supporter sa qualité de vie et a décidé de mettre fin à sa vie laissant derrière elle un mari éploré, comme le rapporte le tabloïd britannique Mirror. Jane a perdu l'usage de ses jambes et de son bras suite à une septicémie. Jane Carpenter était infirmière. Après avoir souffert d'une toux chronique, elle a découvert qu'elle souffrait d'une septicémie. Une infection grave qui se propage dans l'organisme par voie sanguine, provoquée par la présence de bactéries dans le sang. Lorsque celle-ci entraîne des nécroses ou des gangrènes, elle peut conduire à des amputations. Un papa a d'ailleurs failli mourir de septicémie après s'être rongé les ongles. C'est ce qui est arrivé à Jane. À cause de la maladie, elle a été amputée de ses deux jambes et de son bras gauche. Jane prévoyait de subir une ostéo-intégration courageuse. Jane a décidé de se battre. Elle et son mari ont donc décidé d'ouvrir une cagnotte en ligne et de collecter des fonds afin de financer une ostéo-intégration, une opération chirurgicale dont le coût s'élevait à plus de 300 000 €. Grâce à la générosité des autres, Jane a réussi à collecter plus de 20 000 €. Rob, la mari de Jane, a découvert le corps de sa femme en rentrant à la maison. Rob raconte que sa femme l'a appelé pour lui demander de rentrer à la maison pour récupérer le chien. Déconcerté, l'homme a pris la route en direction de leur domicile sans se douter de la scène effroyable qu'il s'apprêtait à découvrir. En ouvrant la porte, Rob a découvert le corps de sa femme pendu dans l'escalier. Le mari éploré raconte que malgré tous ses efforts, Jane avait du mal à supporter sa condition. Elle a donc fini par commettre l'irréparable. Jane a eu beaucoup de mal à accepter sa situation. Selon les témoignages de ses proches, Jane souffrait de ne plus avoir la même qualité de vie. La septicémie, une maladie responsable d'un décès sur 5 dans le monde, a complètement bouleversé son existence. Lorsqu'elle a été amputée de ses jambes, sa première réaction a été de demander à son mari de la quitter s'il le souhaitait. Si pour ce dernier l'idée d'abandonner sa femme était inenvisageable, Jane ne parvenait pas à passer au-delà du choc. Un sentiment qu'elle a exprimé à l'occasion de la Journée mondiale de la septicémie en 2019, un an avant son décès. Elle voulait, à travers son discours, sensibiliser à sa maladie et expliquer à quel point cela a véritablement changé sa vie. Vivre avec un handicap, des défis au quotidien pour Jane, il y a eu un avant et un après la maladie. Comme pour beaucoup de personnes qui vivent cette situation pénible, l'impression d'avoir été privé de sa vie d'avant est une épreuve difficile à surmonter. Se retrouver subitement dans une situation de handicap constitue un véritable challenge au quotidien. Pour parvenir à accepter sa nouvelle condition physique, le rôle de l'entourage est d'une importance capitale. Cela prend du temps, mais avec le soutien de ses proches et l'accompagnement des professionnels de santé, il est possible de réussir à se réapproprier sa vie.
À l'instar de cette femme, qui malgré son handicap, décide de poser en lingerie afin de prouver que tous les corps sont beaux.